Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Papagayam kablawan da kayo itinagasat nga malem ti Huwebes 28 di mabilang iti bulan ti Septyembre 2023. Dito manan ti sabali pa parang ti programa tayo Tinapalabas. Kadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnawisin na kayo nga kadanggay may tilasot ti may isang oras para iti panakay tuloy nga may basa dito surat nga nakaipalaunan. Tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Wanda. Tuloy ngay basa dito surat ni Wanda agyaman tayo kadigdi sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan manipo dito St. Camillus de Lelis General Hospital in number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo di bagiyo kaya tiyong ikonsultar iti doktor mapari iti doktor mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo ba iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo manipod pa nakaplano agingga nga malpas ti kayo patakdere na pasdek agserbi ka na kayo at sipupudno ti TMT Construction Company babayin ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street dito Siyudad Tilawag likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka dito kakalay nga aircon technician staff na urnusen da ti anyaman na problema ti ilugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Pagyamanan tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang manipod iti Pearl City, iti Hawaii. Mr. Onofre Durupan manipod iti Waianae, Hawaii ken ni Ma'am Elis Tamayo iti number 16 Bacara, Ilocos Norte. Dahituyen tinururan iti-gisem ka iti daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres.
Dito ay nga rami din dati pa nakaisubliti husto alang nga tilugan nyo, manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto, di kalidad nga trabaho, manipod ka din empleyado. Malaksi di data, ijaya na pa iti pa nakatarimaan nga di modelo alugan nyo, itinayang kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manikod iti kadaanan, aging ganit iti kabarwangan na modelo, inda atensyonan. Narod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, dinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenlo Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Basa dito surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, ni pagayam tayo Wanda. Ken ni Aida. Dito'y nga nagproblema at no kasano ang mabukudak. When no kasano nga, awan ti ka inagaw ko ken kuana. Mo na nga pinanunot ko no kasano ngayam amok. Ti kinataok ken ni mama. Ken ti kadda ti relasyon ko iti padak na babae. Manong ko. Dita kabsat nga insingasing ko ken ni Aida. Nganuwen ken mabalin. Yam amok isuna ken ni mama. Sa nga ilig ken ditoy nga adda ti pudnok ken kuana naburburtya anti inak ani ayat ti pudnom wenno kayat mo kadin ti agsimpay ti biag ay kasla kastama o sige total
Awan met ti papa na kita, taang daw ti Sabado, awan ti opisina. So, ayabam ti yam amom kanya. Agi sa ganak ka di ti pangal daw tayo. Ay, malpas pangal daw to siguro no, may. Kaya nikid daw ko tukong-tukeng kwanan nga. Kasango tayo ti pangmalim, no pangrabi ma. Hindi talaga yam. Sige, sige. Ayabam nga rod ta. Yam amom kanyak nga kunam. Mabalik ka di nga. Kidawik ti pan nakaawat yun. Awan ti jak maawatan ken ka. No, pawilan ka iti kayat mo, sigurado lakit di nga. Makagura kanyak de di papang mo. Ngamin ket dungdungwen ipatpatig na kaunay. No anya ti kayat mo anak ko, saan lakit di nga. Pakairubwam. Anya pa nga rod. No jak kawaten. Mama, kaya't ko nga maamam nga. Sana lalaki tiyam amukin ka. Anya nga rod. Babae, mama. Babae ti nagduyusan tirik na. Amok nga, madmadlaw yu, gapata dildilawendak nga pulos nga sana agarwat ka rita arwatin babae no, digat puro arwatin lalaki. Nagsin na ay ti inak. Minatmatan na. Kaslaad da kayat nang ibalikas ngem. Mabalod tirik na kentidila na, Manong Robert. Mama, please. Dito tiraksak ko. Pangasim. Saan ka kumanga? Agungit wenno, ma-offend ka niya. Dito tina, na-discover kiti rik na. Rik na ti lalaki ti adda kanyak, mama. Nagsin na ay ti inak. Nagtunged detoy, ba na nakaragsaka. No deta ti mariknam. Anya pa nga rodan ako. Kasko na. No lakit di saan mo nga pakairubuan. Saan ako kumontra. O sige. Yam amom ti babae nga darling mo ako na. Panagamam mo da Aida ken ni mama, Manong Robert. Banag nga nakaragsakak metunay. Dito'y kabsat nga nagsasango kami ti may nga pangrabi. Agan anad kayo ken saan kayo nga agapapa. Aglalo ken kawanda. Saan mo nga papain ni Aida? Amok nga dalata ti gundaway nga medyo kasla dehado ka karigiti lalaki. Ngem, no napudno kayo ti tunggal may isa, awan ti rumbeng nga pagdanaga. Ken kastamit ken kaida. Masapul nga gaputa. Nakirelasyon kay ti anak ko nga ni Wanda. Takderamet nga babae ti karelasyon mo sangkit di nga lalaki. Pamagbaga ti inak. Immanamong met ni Aida, Manong Robert. Anyan nga ragsak ko iti day di agundaway. Kasla tumuknot sa dilangit ti ragsak ko iti panangawat ni mama iti kinatao. Ken ti adda a karelasyon ko a babae nga ni Aida, Manong ko. Adtoy ni Engineer Nel Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tap nun kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta
ag-condense iso na, then ag-misto ijenta evaporator na isi pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Dakin ni Mama, Manong Robert. Addan digiti rabi nga agawid ni Aida iti balay. Wenno iti balay mi. Dito'y nga agpenne kakitiragsak babaen iti imet na akin napintas. Wen kabsat ko. Naragragsakan na kunay karigidi agundaway. Agingga nga iti may sa arabi nga kaaddanay iti balay mi. Kasto'y tinagbalin nga kiddaw ni Aida. Mabalin ka di nga. Endo no sumarunong alawas ket mapantay di Manila. Kaya't kung sarungkaran di kiti naganak kanyak. Ngamin, kasangay to ti inak. So nga, kaya't kung kadwa ka nga mapan. Deta nakayam, apikit din niya saan. Maaramit ko kadimit niya, paayang ka kita'y ayatin ka unay. Agyamanak wanda, agyamanak. Agyamanak no patgamtikid daw ko. Mapantang aro di Manila kin. Siguro nasken niya agpakadatakin ni mamang mo. Mama ko namon. Mamamet tin isuna gabuta. Inawat natin ti relasyon ta. Suga. Sursurwemon nga awagan ni mama iti mama kas kanyak. O sige. Magpakadatakin ni mama. Kinunana. Kalpas sa uweno kabigatan di Manong Robert nagpakada when impakamumikan ni mama. Ti plano mi nga ipapan iti Metro Manila. Saan niya si Purpiat ni Mama? Iti pa nagpakadamikin ko na, Manong ko. Iti makapanaw ni Aida iti malem, kinasaritak ni Mama nga masapul ko iti kwarta. Masapul nga dati balon ko a kwarta iti papan medyo Manila, ngamin ket kasangay iti inana. Sigurado lakit di nga, at dari banag nga may pabaklay kanya. Saan mit nga nagkitakit ni Mama nupay, at namadlaw ko nga kasla nairot ti panangipain na iti kantidad. Sige ma, pagustuhan ako. Ragsak ko met eh. Di ba? Ano niya ti pakaragsak kit pakaragsakam met. Uwen ka din, sige. Ikang ka iti kwarta. Kabalon nyo kini Aida nga mapan ni Manila. EJ Pasig ti ayan ti banay da Aida. May isa nga basit nga kwarto ti upupaan da. Ada dua nga kwarto nga adamit ten comfort room, kusina, salas meten. Makita iti sitwasyon da nga narigat ti biyag da. Ti ama ni Aida ket kargador iti palengke wenno tiyendaan. Deta ti pagsapulan na. Idinto nga ti inana ket agnanayad lang iti balay. Plain housewife nga kunateo. Dito ti rason nga tudo ti panag-perform ni Aida iti banda tapno masustentuan wenno matulungan na iti naganak ken kuana.
Nasayat met ti panangawat da kanya ken kas ti panangipudnok ken ni mama nga karelasyon ko ni Aida. Kas tamet ti panangipudno na kadagiti naganak ken kuana nga siyak ti karelasyon na. Dito ikabsat nga di madanon ti kasangay ti ina ni Aida, dandani siyak amin ti nangibaklay karagiti sagana, litson, pansit, ken sabsabalipay. Adumet digiti karubada nga immatenda iti panagpapangan. Nagbali na ka naragsak gaputa adu digiti papagayam ni Aida nga namamok. Nakasango kida iti ininuman Manong Robert. Awan met tinariknak nga kasla sabsabali nga ganyadas ni Aida nga karelasyon ko. Nagbalin nga siuwi when nin parangarang na kariti kapapagayam na. Noan niya ti adde ti nagbaitan mi. Ngamin pulos niya saan niya madayo ti abay ko. Adapay kit didigiti gundaway nga agsansandali ti abaga. Banag nga nakaragsakak unay kapsat ko. Kanyak gapo iti panangibaklay ko wenno panaggastok iti selebrasyon ti kasangay ti inana. En bagakmet nga awan ti amyaman na manong ko. Dito'y kabsat nga dadanon ti panagsublimi ti probinsya. Nagpakada kami. Ket nagkiddaw manen ni Aida nga mangibati akin ibasita kantidad para kadigiti naganak kenpana. Nangibati ak na rod ti 5,000 a pesos. Kas pangalaan da pay laeng nagserbi ka nakwada ginga nga di manen makasweldo ni Aida kas maysa nga singer iti maysa a banda pagayam ko. Nagamamad ni mama no kumusta ti party. Impakaamukmet nga naragsak ken naawat dak digiti naganak ken ni Aida. Banag nga nakaragsakan met ti inak pagayam ko. Nagtuloy pa ti panaglabas ti aldaw Manong Robert. Kasano nga mabukuda kon ni Aida Manong. Aging nga iti maysa nga aldaw dududwa kami dikin ni mama iti balay idikin nasaritak ti inak. Mama, mabalin ka di nga mangirugi aki di basit a negosyo kanda ka di ti punak no kus pagariga anya kumamit nga negosyo. Deta namin di ko nakken ka. Kung nagidiken ka nga ituloy mo ti agadal ngem. Di mo meteng kinaya. Mano atawenen. Siguro mabayang kaitan nga agsubli ti pagadadan. Saanen ma? Kahit kung ti agnegosyo. Kahit kung nga agmay-maysa kaming ken ni Aida. Kahit kung iso ti katulungak para iti banguni ka negosyo. Anya nga ti plano man negosyo. Kahit ko kumati panganan wenno karinderya. Tay mas social basit ngem digiti ordinaryo a karinderya. Sabagay, amumet basit ti lumuto. Teta ti pangdedayaw ako na keng ka naimas ti lutom. Wen ma, angin mga alakpit laing iti katulungak. Inayon mo ni Aida nga, kadwak. O sige, ada pinabati ka di naglakwan tayo iti talir di amam. Ado diri nagasto kaputa nagpapaagas ti amam ken isumet ti nakakautan ti nabusbus idi naimansayag. No agkurang anayak to basit iti urnong ko nga para kadata. Agyamanak ma. Agyamanak no palubusan na. Sige.
Mangsapul ka nga ruden iti kayat mo nga pwesto. No sa dinong masapul nga adalim nga na imbag. No adamit la ti matatao iti pangi pasdekam wenno pangirugyam iti deta nga negosyo. Wen ma bayam ta mapanak to kadag iti lugar nga amok nga matao. Taiso ti pangirugyak iti plano ka negosyo. Ti surat ni Wanda giyaman tayo kadisong maganad. Thank you very much kaniya Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipod iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Mr. Elvis Panabang and Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, iti Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Thank you di TMT Construction Company nga masarakan di 48A, Kabungan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Agserbi ka na kayo si Pupudno, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kayo patak di rin napasdek. Ti TMT Construction Company, kukwakin matmutunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo ba di Pugad Lawin, Carbass Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adanda ka rin nalalay nga aircon technician, stop nornusen dati problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbass Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, ti Sudad ti Lawag, kukwa kinamatmatunan ni Engineer Neil Luce. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital. No, dari-krik na inyo iti bagiyo, kayat yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkaan na Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na! Subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Saan na ka narigatan, nga nangirubwat iti negosyo. Nakasapula kiti maysa nga lugar nga asidag ti maysa apagadalan. Maysa dayto nga daan na balay. Pinasaya at mi ti uneg ti daan na balay, nga mupaan mi dayto. Inbatik ti maysa a kwarto nga asidag iti kusina nga pakalutuan di iti putahe. Tayso ti agbali na kwarto ken kwarto mi ken ni Aida.
manamong met ni Aida nga agtipon kami kas agpartner wenno agasawa iti kayarigan na. May sanaing ti saan na nga napatgan nga kalikagom ko mano. Daytoy ket ti kalikagom ko kenkwana wenno kalikagom ko nga agsardingen iti panagkantana iti banda wenno ti restaurant nga pagkankantaan da. Ti rason na kabsat ket gapu kano iti kadakkel ti responsibilidad na kariti naganak kenkwana. Ngamin manong di iti dua kakabsat na ket addadan iti sabali a probinsya. Tilaingin ina kinamana ti agnanay di Manila wenno ti okupaan da balay manong ko. Awan nga rod tinaramidak gaputa may sapay nga mangigawid kenkwana ket ti pinirmaan na a kontrata. Saan ka no nga basta makapagatras wenno makapagikat? Tama nga no. Isak lang ti manager ti promotion company nga kinigem ka nakwada. Nga isumet ti kinakinontrata ti agtagikwa iti mismo nga restaurant nga pagperforman da. Dito'y nga rod kabsat nga inininot ko wenno naawatak met laeng ni Aida. Nga mabalin nga numalpas ton ti kontrata na ket isingasing kunto manen. Ti panagikkat nan kas may sa nga singer iti may sa abanda pagayan ko. Nagbalin na urnos ti panagtipon mi kas agpartner ken ni Aida wenno agdarling. Nagbalin met nga napintas ti taray ti negosyo nga indrugimi manong Robert. Kentawen, manong. Malpasen tinasuro ka makatawen, wenno di shoot so nga bulan nga kontrata na. Dito nga insingasing ko nga gikaten ti banda. Ket no kayat na alaen nan digiti naganak ken kuana. Tapno kadwamida na mga ipataray ti negosyo. Kasta idi ti kinadisididok iti nagbali na relasyon mi ken ni Aida, manong ko. Ngem kastoy ti nagbali na sungbat ni Aida. Tapno, ada dapay nga matulungan ka. Ken, may prepararan tati, masangwanan takang runan na kariti na kanya katultulungan. Napipya ni mamang muta, no agritiron to ni di panang opisina na iti bangko ket ada kwartana. Dagiti na kanya ti pampanunupek wanda. Kinunana kasla makalwa. Anya ti panpanunutem nga ron. Mabaling ka di nga tulungan na. Tulungan na kung pa ni J. Abroad. Ore sa anin na kinasinger ti aplikarat namin ket kasla saan ko nga kayat nga agbalinak pa ilaeng nga performer ti abroad. Aan niya nga rin ti aplikaran. Ag-aplikarak laengen kas katulong no domestic helper. Amok nga no subliak ti kina band performer ko ket saan ka nga manubo. Kas kang kanay nga ibagbagam nga do ti suliso. Nagsinaayak. Kas lamalapgis alalat kas pagarigan no panawan nak ni Aida. Ngamin manong napadasa kung tinasaktan. Edin mo na kinarelasyon ko. Ngem kas laaw awatek met paset ti panangipatig ko kin ni Aida. Ti kalikagum na nga maisaganaan na ti masangwanan. Dagiti naganak ken ko ana. Masaktanak. Adasan ka ba si din nga ornong ko babaen iti kita wenno mapaspastrek ko iti inpundar ko wenno indrugi ka negosyo manong Robert. Keding karik nga dayta ti aramaten ni Aida para di pa nagturong na ije balasyo taaw. Daytoyen
tinor oray di regisem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayang kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganit iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Tapno dito yung agtrabaho iti balasyo tao, Manong Robert. Ngaman yan kabsata, tinapili na apapanan, ket may nga nasyon, nga dakkel ti magastos. Saan na makagudwa ti urnong ko iti day di agundaway? Ngem na iruginan kabsat iti panagawid na iti Manila. Saan may ta nagpao ti Manila gabot ta nagmakalawas laeng? Kinimpakitan iti dokumentos para iti panagaplikar na iti trabaho, iti pagilya na Israel, manong ko. Dakkel gayam nga gastos para iti maysa nga Pilipina, ti mapani di Israel. Dito'y kabsat nga nagpanunutak. Nga minsan kumeten nga maitured, nga idawatan iti kwarta, ni ni Aida ken ni Mama, pagayam ko. Sigurado lakit di nga ket ti inak. Dito'y nga napanunutak nga inayon ti kwarta kiti pakailakwan, tirinugyak a negosyo, Manong Robert. Ang ilakit iti Mama iti plano nga panangilako iti narugyak a negosyo. Apay nga ilhakom ket napintas met ti sitwasyon. Masapul ni Aida Mama. Amom wanda anak ko, saan mo nga ipampaminsan kini Aida? Ti anyaman nga, sapul mo, wenno pirak mo. Saan ta ka makasigurado ken kuana? Mama, nakakariya akon ken kuana at tulungak. So nga pangasim. Amo kapatpat ginak ni Aida. Amo nga ayatin na. Napanek ka akon dete iti namin ado na gundaway. Kang runaan niti sa sarong karmi ka iti naganak ken kuana. Saan na nga inbain kadigiti kapatada ken gagayem na iti Manila nga syakti ka relasyon na. So nga, mapnekak ken ko ana. Pangasim Mama saan na kumakontraen. Ay ayati kunay ni Aida. Ket kay batugan ti biyag ko. Numapukaw ko dito. Amangan numapukaw met ti biyag ko. Wanda anak ko. Apay nga kastalaunay ti kinadesididom ket iri ka relasyon mo. Amangan no, numasaktang ka ket nadagsen to unay. Balikas ni Mama, pangasim Mama, ikanak kumatiwayaway ang desisyon. Inted mo kanya akong ti kantidad tapno mairugik deta a negosyo. Ket itati ka sa pulak. Masapulay sakripisyo. Uri ta nagkarimet ni Aida nga no makapanidi balasyo tao ket sustentuan na. Ipaay na kanyak ti kasapulak. Makamuka. Ngem saan munto kumang ibaga nga saan ka nga pinalagipan. No kas pagarigan sa balin to ti pagtinagan deti nga aramidem wanda.
Pay adda ti babaen tinagan ko ti lisensya na intuloy ti nakagatang. Nabaluran di iti amin nga kagamitan iti uneg tinasao nga pagnegosyon. Kaya dapay na ipasurot basit gaputa. Makita damit nga napintas ti taray ti negosyo. E di maawat ko ti kwarta inted ko nga sigud ken ni Aida. Basit layan ti pagkurangan na kabsat ko. Ket kinuna ni Aida nga isun ti makaammo. E nga pangpunno wenno mangnayon tapno makapanen iti pagilyan akayat na pagtrabahuan. Balasoy tao ni Aida. Nagkuyog kami nga napan iti Manila tapno parbuata kun Manong Robert. Nagtarus kami iti mismo nga pagtenganda. Ket ditoy nga nabara manen ti panang sarabo kanyak dagiti naganak ken pa. Nagyamaman da manen gapu iti panang tulong ko kini Aida tapno makapani iti balasoy tao. Kinunakmet nga inaramid ko detoy gapu tapatpat gikunay ti anak da. Banag nga nagyamanan da unay dagiti lakay ken baket Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Aida iti sidong ko, Manong Robert. Ngamin ti lasod, tinasursurok ngem upat atawen, nga kaadda ti relasyon mi, iti adda iti probinsya. Kasla ragsak amin, tinariknak, bayat ti kaadda na iti sidong ko. Ngem iti pan nakaipusing ko ken kwa na, nagari ni Liday. Naimbaglaingin kabsat, adda ti cellphone, nga mabalin nga pagtinawagan, wenno, pagkinitaan mi. Laeng ket limitado ti oras ngamin Manong Robert. Adda digiti kundaway nga makumikum detoy iti trabaho. Natungpal met ni Aida ti Karina nga patuludan nak ti allowance ko iti kada bulan Manong ko. Timmawin nga tadita nga gaw-awata kiti allowance manipud ken ni Aida. Ken saan namet nga nalipatan nga pinawpawitan ni mama kari nagduduma abanag. Kasla kuma iti alahas, arwaten ken sabsabalipay. Banag nga nakaragragsakan met ti inak. Kasla, saanen nga agkirpa, nupay agar-ari ti iliw. Ngem adda iti makunkuna nga kasla pammateg nga nang patapat kada kami, iti babae nga ay ayate kunay, Manong Robert.
nagbaliw ti sitwasyon, kabsat ko. Addan digiti gundaway nga saan ko nga matawagan ni Aida o rino amok nga bakante na nga oras. Ngamin dete di bagbagana nga no kastoy nga oras ket iso iti tatawag ko wenno iso ti tumawag. Nagsarding metten digiti patulod na nga allowance ko. Pakaramanan digiti banag nga ipapainakin ni mama kas regalo. Dito'y nga nagdanagak. Amanganta, insukat na kunti babae nga nangibukbuka kiti amin ko, pagayam ko. Ngayon may isa nga aldaw, nagkiriring ti telepono na babayan iti panangawag ko ken ko ana. Anyan nga ragsak ko iti sungbatan na. Agawi dakit sumaruno nga bulan. Agkita tanto lang hindi di Manila. Kinunana. Anya nga petsa. Basta i-text kuntukin ka. No anya nga petsa nga daakon. When no. O may kay di Manila. Kinunana. Naragsakan na kunay kaya't po kumanga si Diren no apay nga awanin ni patulod na. Ngemisun tinagpalawag. Isu nga saan ako nga makaipatulod kaput agur urnungak pareti pagpletek. Kaya di ka sa pulan tayo yung tunodak dito Pilipinas. O sige, i-text mo ito nga ron no anya nga aldaw ti flight mo nga. Dumano ni Manila tap nung tigas takit makaumaya. O sige, agan anad kayo di bagim. Balikas na. Naragsakan na ken na FFT iliw na pukaw ni Danag Manong Robert. Kabsat, nagsublimanen ti Danag gaputa jakmeten. Mauray ti panangi message na no kaano iti subli na iti Pilipinas, kabsat ko. When mano, jakmanen matawagan ni Aida. Nagururay aklatangem. Awan met ti mauray ko. Agingga nga nagdesisyonak nga mapanak iti Manila. When mano, nagpaspasara ka nga napan iti Manila. Matandaan ak met ti address da iti syudad ti Pasig, kinunak. Nagpakada akin ni mama kinimbagaklatta nga sumangpeten ni Aida, pagayam ko. Babaen ti panangitulod kanyak ti taksi iti lugar nga ayan da Aida. Nagdiretso ak iti pagtengan nga upupaan da. Nagtugtugak. Adda nang ilukat ti ridaw nga kasla medyo makapungtot. Ang aga-aga bakit ba? Kinunana. Nasdaawak gaputo sa balimet na tao. Tinangilukat iti ridaw. Akala ko po dito pa nakatira sila Aida tsaka yung mga magulang niya. Kinunak. Aida. Wala namang Aida rito Pero bago lang kami rito. Last month lang kami lumipat dito. Tsaka walang Aida rito. Kami lang mag-asawa tsaka yung isang anak namin. Kinunana. Nagtibayo akas laak laglusdoy iti day di agundaway manong ko. Agingga nga dem masidig kanyak gaputa medyo lumawagen. May sa deto'y kariti nakasangsangok idi nag-birthday ti ina ni Aida. Ikaw ba yan Wanda? Kinunana. Oo. Bakit wala na sila Aida rito? Kinunak nga madandanagan. Tinatanong ka nga namin last month nung dumating siya kung bakit wala ka Lumipat na sila. Saan sila lumipat? Hindi ko alam. Basta sabi niya, malayo rito Parang subdivision niya, nilipatan nila. Siguro nakabili na ng bahay si Aida doon. Sige bibili lang ako ng pandesal. Wala kaming almusal. Pinanawan na konti, amam mo kwento nakalasin kanya. Nairikep met tentiri daw ti balay,
nga dati nga pagnanaedan, da Aida Manong Robert. Natawagak ni Angelito. Ti lalaki nga inkuskuspil ko'y dadda kami di high school. Ti lalaki nga pinagpabaynak. Ti lalaki nga nangipamatmat kanyak na siyak ket pudpudno nga babae. Gapud addami ti tirimusi nga riknak para kimpuana. Mabayinak kumaga po iti. Aramid ko when mabali na pan nakadamag na iti panagirerelasyon ko kariripada ka babae. Ngemawanan ti mabali na pagkamangak. Nabanugak unayen. Di pa yan na mautuyan ng tiriknak gapoy tinaamwa ka. Nga kaawanan ni Aida, iti pagtengan na. Linukunak ti babae nga nangibukbukak ti amin ko. Manong. Ini makasarita ni Angelito, sa linuti ayan mo, kinunana. En palawag ko nga daa kiti Pasig kinada kiti sangwanan ti Dakkelamon. Oray nak dita to mayak. Sa ano na nga adayo ti ayan ko. Agtawag ak laengin iti pagtrabaho akta saan ako nasumre kita. Sige. Oray nak. Kinunana. Dito'y kabsat nga kasla na ungaran nak ngem saan nga may kat. Ti babawi wenno sakit tinakem ko iti naramid ni Aida Kanyaka. Manong Robert. Madamdama kay kabsat adda nagsarde nga lugan nangina nga klase ti lugan iti asilit ko. Naglukat ti tawa ti nasao nga lugan. Wanda aglugang kan. Kinunana ni Angelito Manong Robert, idi jaya na ti panaglugan ko iti lugan na. Nakalwa ak kabsat. Ngayon idadda akon iti nasao nga lugan, dituyen nga inbubus ko tinagsangit ka. Apartment nga pagiyanan na. Dakkel nga apartment detoy, Manong Robert. Arig na kasla kondominium. Sige, umay ka dito, sumunit ka. Inalak ti bag ko kiti diadda kiti uneg. Dito'y kabsat nga, nagsangsangit aklat ta. Isardeng nun ti pa nagsangsangit mo. Anyang amin ayat tinapasamak ken ka. Api nga daka dito'y Manila ken. Api nga agsangsangit ka. Kinuna ni Angelito, dito'y manong awanen ti maaramida. Inkudnok ti amin-aminen anapalabas iti biyag ko ken ni Angelito. Magbaga ni Angelito kanyak nga lipate kung tinapalabas. Nagsardengak nagsangsangit. Inbilin nakit di nga mapanak iti banyo tapno agdigo siya. Tagluto iti mabalin mi akanin.
Anyan nga nagsayaat ni Angelito, kinunakitinakim ko. Ilalaki ngayon kuskuspil ko. Makita ita ni pagnanaedan naking kastamit ten tilugan nga pinangalan na kanya. Nga, adan mabalin na. Nagbaliwen ti biyag. Dedi, ibagbagak aming talon, ani Angelito. Nagdigusak nga rod, ngem bayat ti panagdigos ko, dito'y nga sinublianak ti nagsangsangit. Papas ko ti nagsangsangit, wano nang lagip itin patig ko a babae, nga ni Aida Manong Robert. Ako, nung nakasukat ako, nakasagana met tilamisaan nga panganan ni. Kita ti cellphone mo, kita tayo pengag kirkiriring, bayat ti kadami ti banyo. Nakabaybayak kamit nga minaragdigos. Kinuna na kanya. Dito'y kabsat nga kinitak nga rin ti cellphone ko. Ni mama ti agtaw-tawag. Adon, di kiti tawag na kanya. Ni mama ti agtaw-tawag ang dito. Diyak amuno kasanungay pudnok ti napasamak kanya. Diyak amuno kasanungay bagak nga. Pimudno di kiti balaag na kanya. Diyak amuno. Mabain na ka makisarita kin ni mama ang hilito. Siyak ti makisarita kin ni mamang mo. Anya ti bagam kit ko ana. Kit no anya ti rumbeng nga may ibagam, iso ti ibagak. Ngem saan niya agkapuking kano di kat siya. Sige pag-aasim. Say atim ko mga ipudlukit ni mama tinapasama kanya. Tinawagan na ti inak usar ti cellphone ko Manong Robert. Naka-speaker ti cellphone. Ma'am, ni Angelito detoy. Kadwa kita ni Wanda. When ma'am? Agkadwa kami. Saan? Saanin niya napan? Kinunana. Madanagan ni mama, Manong Robert, babendi pa ng dingdingig ko. Inbaga na nga mapan ni ti kadwana, weno partner na. Apay nga si Angelito ti kadwana. Maburburtya anak ka na kayo. Balikas ni mama. Agpalawag kaming tulatan ay ma'am. Kinunana. Dito'y nga, nagpinakadada ta, inbaga ni Angelito, nga maturugak pa'y laeng di kwarto. Kabsat ko na burburtya anak kadagiti balikas ni Angelito, di kasarita na, ti inak. Di malpas kami ang mga kinunana nga, rumwar kami, tamapan kami timol. Timol nga, nang sunduan weno nang ngalaan na kanya kitay. Amom dakkel DJ amol. DJ ti maysa kadagiti kadakkelan nga paggatangan. Kahit ko mapadsadjay. Anya ti aramiden ta. Awan ti dakkel nga kantidad nga game ko kaputa ti amok ket. Saan mo nga ituloy? Amukon ti kayat mga sawen. Sige. Agpiles ka manenta, mapantay ti mol. Awan tinaramidak manong no saan nga si Murot ken ni Angelito nga napan iti mall. Iti maysa nga jewelry shop. Tim mo na tinurong mi ken ni Angelito, Manong Robert. Gumatang ka kaditi alahas mo, Angelito. When? Saan mo ka di nga kaya? Ti may gatangan iti alahas? Kinunana sa imnisem. Aping ikatangan na kiti alahas. Basta, kaya't kung narigaluang ka iti alahas. Ken, ento no rabi agrubwat ta. Agawid ta iti probinsya ta. Mapangkay pulang ken ni mamang mo. Agyamanak. Agyamanak di tulnognak.
Idiadda kami iti isa nga jewelry shop, Manong Robert. Gibmatang ni Angelito ti agparis asingsing. Pina sukat na pa iti ramay ko. Ket ditoy nga, insukat na may titi ramay na, ti may sapay nga singsing. Kasla maalaki din ti kayat na nga mapasamak manong. Ngem kasangwanan niya napan kami ti counter, nagdamag ni Angelito kanya kiti kastoy. Wanda, amom ka din iti likodan di kiti impudnum nga pasama kiti biyag mo. Saan nga nagkirpa ti ayat ko ken ka? Ay ayating kapaylaing aging gana ita. Sika ti rason no apay nga aging ga karigitoy. Ketawan pa'y ti asawa. Saan ka pulusan nalipatan? Uray no saan mga sungsumbatan di kiti text message ko ken ka? Wanda, will you marry me? Balikas na sa nagparintuming iti sangwanak. Anya na bain ko ta kinita da kami amin di kiti tattao. Dito'y kabsat nga, iniggamak ipungwa-pungwan kastameten iti takyag ni Angelito ket pinatakder ko. Agtakder ka kababain. Kinunak, inarakop na kabsat ket kastoy ti balikas na. Pangaasim, awati mon ti ayat ko. Awati mon ti nabayag a pamatig niya, idi jayak kita. Ay ayatin ka unay. Kabulunen ti panangarakop na kanya, Manong Robert. Kita kapsat nga nagsubli, de dinaidandan ni egali sa riknak ken kuana. E di nagbakasyon iti lugar mi ken may nakpinasyar iti balay. Wen manong, nariknak manen tirikna ti may sa babae para iti lalaki. Ket inarakop kumeten ni Angelito. I love you too, Angelito. Nagdiretso kami ni counter ket binayadan nan ti agparis asingsing, Manong Robert. Saan meten nga, nagpangadwapay ni Angelito ket inturong nagkalpasan ti mall iti maysa nga hotel. Bitan kaysat nga napasamak ti panaginayat mi ken ni Angelito ket ditoy nga naikumparak ti ragsak nga mananam iti maysa a lalaki no ikumperam iti nanamim nga ragsak iti padam a babae. Nagawid kami iti probinsya, Manong Robert, nga nagdiretso iti balay nga ayan ni mamawin iti balay ni. Ket ditoy nga impudno ni Angelito nga planwen min ti kalaysani. Anyan niya nagragsak ti inak ket kinunana nga binaliwan kanu ni Angelito ti lubong ti anak na ani Wanda. Manong ko naadan kami ti maysa nga anak ta medyo nakapsot ti bagik nga agsikop. Iso nga may salaeng ti nagbali na bunga ti naigalis nga ayanayat mi ken ni Angelito pagayam ko. Dito yan, Manong Robert, nga rikpak ti surat nga nangipalaunak ti napalabas iti biyag ko. Agyaman agtayat mo nga nangibasa. Ti pagayam mo, Wanda. Nagsurat mi di programa tayo tinapalabas. Naidumdum mga pakasaritaan ti ayat. Kalpasan nga sinerek mo ti sabali nga relasyon, nagtinag kay ti hususto a relasyon. Ti relasyon ti lalaki ken babae. Nupay may baga nga dumit di ti successful nga nagbalin niya ag partner wenno ag darling nga babae ken babae, lalaki ken lalaki. Ngem sabsabali dito pakasaritaan ti ayat mo. Pagayam ko, Wanda. Sapay nagtutuloy ti ragsak nga adaken ka babayan iti
panangipatigkin ka ni Angelito. Ulitik tagyaman, iti panangipatulod mo, iti deti surat mo, iti programa tayo tinapalabas, pagayam ko, Wanda. Dito yung pagayam mo, kapag kami, marinig ka, iti tinapalabas, kahit pinipakamuha mo, iti ilan, Sabado, Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sa patap na umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.